Pepsi Max deildar kvennalauk í gær situr Selfoss nú á toppi deildarinnar með fullt hús stiga eftir sigur í fyrstu fjórum leikjum tímabilsins. En í gær mætti liðið Þrótti í Laugardalnum og komu Selfyssingar í forystu á 11. mínútu með marki frá Önnu Maríu Friðgeirsdóttur. Fast skot frá fyrirliðanum sem endaði netinu 1-0 fyrir Selfyssingum. Á 41. mínútu tvöfölduðu gestirnir forystuna Kæti Hýp með markið. Íris Dögg Gunnarsdóttir hefði eflaust getað gert betur í markinu en inn fór boltinn 2-0. Rétt undir lok fyrri hálfleiks en þá átti nóg eftir að gerast. Meðan Selfyssingar eru rétt að enda við að fagna öðru marki sínu keyrir Ólöf Sigríður Kristjánsdóttir af stað og skorar ein gegn Guðnýju Geirsdóttur í markinu 2-1. En aðeins tveimur mínútum síðan var Þróttur aftur komið í færim, Linda Líf endar fyrri hálfleikinn á þessu marki, hálfleikstölur 2-2. Strax í upphafi síðari hálfleiks var komið að markahæsta leikmanni deildarinnar Brenna Lovera, skoraði 2 mörk með 3 mínútna millibili, fjórða mark Selfyssinga í leiknum og hennar 5. Á tímabilinu. Gestirnir leiddu orðið með 2 mörkum 4-2. Ólöf minnkaði muninn fyrir heimakonur á lokamínútu venjulegs leiktíma, lengra komust þær ekki 4-3 lokatölur í Laugardalnum. Keflavík í Árbænum þar sem umdeildasta atvik umferðarinnar átti sér stað. Fylkistúlkur voru ívið sterkari aðalinn í upphafi leiks en það voru þó gestirnir sem skoruðu fyrsta markið. Dröfn Einarsdóttir kemur þeim í forystu eftir undirbúning frá Arial Sjávarinn. 1-0 í hálfleik. Eftir klukkutíma leik gerðist þetta hér. Natasja reynir að stöðva Valgerði Ósk, lítil sem engin snerting á sér þarna stað. Dómarinn flautar og bendir á vítapunktinn. Erfitt að sjá hvað nákvæmlega Guðmundur Valgeirsson dómari að dæma á en vítið stóð. Bryndísarna Níelsdóttir fór á punktinn. Tiffany varði frá henni en Valgerður Ósk fylgdi skotinu eftir með markin 1-1. Liðin reyndi hvað að gátu að sækja sigur markið. Tiffany bjargaði keflingingum hérna undir lok leiks eftir að Helena Ósk slapp ein í gegn. Mörkin urðu ekki fleiri. 1-1, jafntefli, niðurstaðan. Boi tók Breidablík á móti nýliðum Tindastóll svo var líf og fjör í leiknum þrátt fyrir að markalaust hafi verið í fyrri hálfleik. Blikarnir fengu ótal færa sem þær náðu ekki að nýta sér og þá fengu gestirnir. Já, gott færi miðbygg fyrri hálfleiks. Múriel Stjarnan var ekki nógu markagráðu þarna, reyndi að finna Hugrúnu Pálsdóttur sem gekk ekki 0-0 í hálfleik. Og allt fram að 77. mínútu þegar Tiffany McCarthy skoraði loksins fyrir Blikana sem höfðu legið í sókn. Blikastúlkur létu þar við sitja og virtu 1-0 sigurinn á nýliðunum. Mörg skoruðu í Vestmannaeyjum þar sem IBF tók á móti Val. Það voru Eyjamenn sem skoruðu fyrsta markið og voru öflugari í upphafi leiks og ógnuðu fram á við. En fengu á sig jöfnunarmark þegar Eyjakonan Sísí Lára skoraði fyrir Val. Gestin tók síðan forystuna með marki á lokamínútu fyrri hálfleiks 2-1 hálfleikstölur í Eyjum. Það var svo í upphafi síðari hálfleiks sem Valskonur fengu hornspyrnu Dóra María með fyrirgjöfina. Boltinn endar í Telmu Sól og þaðan í netið 3-1 staðan í Eyjum. DB Brightman heldur áfram að skora fyrir eigalið, minkaði með þessu marki muninn og hélt IBF inn í leiknum. Lengra komust þær þó ekki, Valur setti fjórða mark sitt undir lok leiks, Bergdíks Fanney Einarsdóttir með markið. 85. mínútu tryggði Val 4-2 sigur. Á móti stjörnunni og úr varð heldur tíðindalítill leikur. Markalaust var í hálfleik og það stemdi allt í steindautt 0-0 jafntefli. Markalaust eftir venjulegan leiktíma en svo gerðist þetta hérna. Stjarnan í sinni lokasókn og Hildigunnur Ír Benediktsdóttir skoraði flautu mark, tryggði þar stjörnunni sinn fyrsta sigur, lokatölur fyrir norðan 1-0 í dramatískum sigri stjörnunar.